Sen Instagram'ında salakları takip ediyorsan salak olursun sonuçta. Instagram'ında ilginç sanat işleri var. Orada bir koreografı takip edebilirsin. Orada bir mimarı takip edebilirsin. Orada neyle ilgileniyorsan müthiş bir müzisyeni takip edebilirsin. Çok enteresan tipler var. Çok az takipçisi olan ama ürünlerini oraya koyup yine de bir iletişim kurmaya çalışan. Şimdi de böyle tipler var. Senin hedefin onlar olsun.